Hadirin mandum, masyarakat Pidie Sakti. Nyoe lokasi bertempat di Desa Dayah Syarif, Kecamatan Mutiara, Kabupaten Pidie. Nyoe jagong adalah jagong mantan geuchik Dayah Syarif. Nyan kondisi jagong. Nyan, nyoe imbas dari peugöt lueng, ataupun ini imbas dari peugöt saluran keumala, sehingga beliau mengusahakan menanam jagung karena padi han jeuet pula, han sép ie. Maka jih nyan geucuba-cuba geutanom jagong. Tapi alhamdulillah, nyan uroe nyoe, nyoe kondisi ka inoe. Nyan kondisi jagong alhamdulillah uroe nyoe umu bacut kureueng 3 buleuen. Jadi tinggai preh sibuleuen teuk, insya Allah ka tho ka jeuet tapanen. Keu doa bèk na halangan sapeue bak Po. Nyan jagong, jagong geuchik Dayah Syarif, beliau mantan geuchik Dayah Syarif, beralih profesi dari menanam padi ke menanam jagung. Nyan imbas dari peugöt lueng keumala. Nyan. Jadi, nyan, keuh nyoe bacut mantong lôn bit he. Nyan, Pak Geuchik Dayah Syarif na geupula jagong daerah Peuet Naleh leubeh kureueng 1 hektar. Nyan 1 hektar jagong pula lagèe nyan. Ata beliau mantong, sedangkan ata-ata ureueng laén na cit nyan sekitar 6 hektar leubeh jagong. Nyan 6 hektar. Kon pura-pura nyoe, nyoe tabit-bit. Jadi nyan le pula Pak Geuchik Dayah Syarif karab leubeh kurang 1 hektar. Nyoe kondisi jagong, alhamdulillah. Uroe nyoe, wahai syedara-syedara lôn. Bacut lôn lakèe meu'ah mungken kana mengganggu ureueng droeneuh bak baca-baca inan bak grup. Nyoe lôn kabari bahwa nyoe kondisi jagong nyang lôn tiek bak grup awai. Nyan inoe ka muboh. Umu jagong sekitaran 3 buleuen bacut kureueng siminggu. Nyan jagong. Jagong nyoe lah jagong varietas Pioneer 32. Watèe nyan Pioneer 32 kamoe bloe per kilo jih 120 ribèe hareuga bijèh jih. Nyan nyoe kondisi jagong saat nyoe, alhamdulillah, ka meuhasé. Meunyoe mé cok aju, bajok lôn dua boh nyang teu'oh. Nyan hai meutuwah. Tacék lé baru paih. Nyan. Kondisi jagong meutuwah that ureueng. Nyan. Nyan nyang mulia jagong. Bijèh hana peue peugah. Oh, gampang ah, dia krok lé ya. Gampang ah. Nyan, nyan tuah.